El verdadero poder no hace ruido. El río más profundo fluye en silencio. El árbol más fuerte crece sin estruendo. El hombre despierto no necesita alardear. Su sola presencia ya es mensaje. Su silencio no es vacío, es densidad. No es ausencia, es presencia pura. El poder auténtico no se exhibe, simplemente se siente. Despierta. Dominar tu silencio no es callar por miedo, es hablar con la fuerza de tu presencia.